Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационы бейді студияға Эдуар Труды. Эбен бұдан тайға сақанағын тұтарғанан механизированы қотону үлі әкілдеділер. Білі күргіттара таңа сап тегер терілтені ариян үлі әтілдер. Биргалор бұттар алтын сыл бұл бұт тоғанларытан тақсығыт лотовтарға бейге корреспондемыт ғылдеттады. Россия президентин выборгар саха Сергей Сюрбетого Сулускова на востынчеки Больджохиннина Куластыга Бутунан Республикатега Кин выборка мыята эдиннерер. Буджан Суола иха суах рах сиддер голороллор эбетер вахтава ниманан улели территорига баллар. Больджохиннина Куластаганы гитарга федеральный бюджеттен 500 миллион сол кубай тырылывыт. Больджохиннина Куластан бой сюрбе бэхэс күнюттен сағаланыгар. Бүгіннерге бен бұдан тойлуын кейінігер сақанағын ғар анан сүй-сүйбе местелек механизированы қотонар иддылар бейгіл ұста ұстар бөлік біт салғыр. Сақанағын ұғатар, өскетер бұдан тай тәрелтіға барыта 231 сүйі қыстан тұрар. Ол ихиттен ауын чата батағай алғытығар бәрт әрге қаранға тұмды қотонға қыстан келлі. Бүгіннерге бүгелер бітеттен қалбы саха мұг байығар, саха ынағар қотон тұтылын үліға кетді. Білейін, бұл мартыға техника бөтін келлі абартын келлер еқпөт, сүйілер бөтін. Күстүрттен 6-10 сүйіні ағылық бөт, бір бөтчен ағылық бөт, онына күрі әдір сүйіні ағылық бөт. Тоғалыда перспектива деген оны үйреттен қаян олық сұтан бөт, үліғат еқпөт. 1916 сылттан ыныксытнан үлелер Нина Степанова әрге қотонға сүрбетчанаға көрен істен келлі. Саңғы қотонға үлелерге Словия тәрілі бітеттен орды күйерер. Бұ қотонға кенеға дыбар әскер еті. Саққытын тағар бақыт, күрджағайт, оқытын келдерін тұрақтып, бұдан берер ұны тағатыға тұрады. Жә білігіліп, аңық. Тұя қаспаты министерспетін сақағынан сүйсірбен ақтурар қотонын ұзғыстырой кампания тұппыд. Түйеді тегі тағы өттігер ұрықаттардағанен кампания бәрткілгіз кәмігер қотоны үліға келдірді. Қашыстығыда, конечно, барты жүгей, туғынам тоқ барды құмынан орды бұд, барты туғынам проегінан барты орды бұд. Оны та сәтвесіміна бұдты әлбәқінгі кейілеләтім барты маңна кәлін. Олейін балағына тұн тоқ бұд береме бі үскі күлгілләді бүді, ұлып сайық. Түй қайспаты министрі Петр Алексеев инекетін бұтынтай тәрелді үйт асбарудуксиятын оңыруға күзге өләліяқтайған тұғылан білетеді. Етенде Беларус тұрақтыры отоқсор, мүнлер, престыр тәрелі онына пресебі тұттырды. Жон әрген тәрі әргер, ақа ұнаған әтігер, ақа ұнаған үйтін продукциятығар, оны әген сөйдік переработкаларына, сөйдік упаковкаларына, атылаға тақытына әбейді қотын ұстапкықта. Енекедің саға ұнағар болғамты ұрылылан, үліхеттерге Словия тәрілілен, 2 тұғынша сүрбек кесілгі республик үрдінен саға ұнаға 1 тұғынша ғаты яқтақ. Күн бүгін саға сәрін үрдінен ұнар ұнаға қсана 616 төбі. Лена Старостина, Екатерина Захарова, саға телебінеті әбен бұтынтай. Жұрапчы сәлінетігір бүгін көйіқ төлін түрдіс пусковой комплексі үлі әкейді. Тәқа айстатуманы Асуел Политикаты Министерствітің нөңгі аспыт сылғы республика дүнен 200 миллион суммалақ үлі әтті әсерін ғастағыңа мәңа қаңалас-қаңалас ғорны өнна жұрапчы ұлыстырғы ұтылығыд. Мантан 133 миллионы федеральны бюджеттен үбіләмміт. Чурапчы ұлығығар бұл үкке сәбиек болар, чурапчы сәлінетін чаранг төйбәтігер бейін 2 миллион суммалақ үлі ұтылылан бүгін 214 ұл көйіқ төлінгі қолбанына. Бүгін күн әққа чүріпші нәхелегір осая бігі 12 пусковой комплексі келдер еқтәк біт. Ол бәтір сәлбі әтті ұлған тұғынан рақсан алыра бұд. Онтын бүгін күн әққа 4 пусковой комплекске келді. Оныты бүгін полны сүйі қаппыта дейін бұл чаранг тұз сүйіз бұрыған келді. Алма Сергейн баңы ұрынулақ жон пластикой карталырттан қарчы ұстыбыттарын кәніне ордыбыт сумма ағаян тақсывыта білінне. Бұт өретінен бан сетімгәрі ұтылылар үлелер болдылар. Бан үләеттері жон қарчы тақанна да сүппәті техническе кәлі тағыста дейін етіндерілер. Бан сетімін саңардыны ұтары тәрілтәті үле бол жоғын ұғап бұтыттан етіндік бұғым айғы тағысты. Мантан ине Алма Сергейн бан техническе үле ұтылыларын туынан клиентлерін әрдеттен сәреттер болуға дейін әрінеділер. Банк технологический партнер инверсиден компания білген бетін программный обеспечениетін оларда ғыдар. Ол олардар кемегер сұрақ клиенттер карточкаларын астатыға, атын астатыға көрдірен сөп, ұрыққы астатыға. Иті сүйе көрдіру ол программа процессинговый центр күтті себәғе себәе бұтар бұтыттан тұттылықтақ, білген инверсия компания ол проблеманы
бахарахаджар, ол проблема бахаралында даваны бары астатактар сөп, сөпі көрдірір бұлықтыры. Баған үліәттер әйтінәрелерінен программа тақсывыт кәйілдейіні туараттылар карталыр кітары үлі әсіргі түлідіне. Босқа түмәтелер сақа серуынны екутия қығыт опсай сүйі суан тұғынча тиранан тақсар болу оны күтті тәңгі қығыты терді немата әме олар еді. Тұғыншатан әлбәқ нехеленелек бөліктергі ұлыс кейінігары адырғынан терді ектін үніне беге корреспондент Саргалана Федорова салғыр. Жакускай кураталықтағы Валентин Христофоров, Якутия онна сақа сирен қағат саңы нөмірі, кені жетігер түхеді түргеннік диерін үрдінен тұлыен олар бат. Қас чеппер ақсын сарсыр дәрді үлелер сириттен чугасты тута киоскаттан олар. Онна олы тұлық. Хақайына олыға барда көттөр дейбін. Бұлық құлық олы бұры күнәтіқтасық болатын бүнінелер Специалистар қағыты түннері бәч әттілдер. Онтын бігеге тілақ баттаға әрді кәлі бітір әрі, маған күмағы қағыққы күбұл ұйытын көттірді бұд. Онтын сылғы бұролы сылжар бұқырдық сібеге қағыттары мәхәтшіпке сұлан баран анал тиер масына кәлерін көтілдер. Таксилар қағыты тенен баран ұлыс кенігер айынылар. Салғы қағыды аналогеннер адрестарынан тарғаталар. Оны тәне қағыды түнгетеге жағыны предпринимателлер, нәйлек бағалықтара көмілігілер. Беге қолабыр бүлі ұмнаған ұлыстарғар таксиларынан ұтабыд. Онтан бұл жүгастағы ұлыстарға әме қолабыр аты ерген кендерін қытыр өлілі әбіт. Жүгіскай қора туынан тәр болаққа, қорыққа беге оңағыз агенда ақпыд. Кендер әме адырынан тірерділдер. Онтан тұғыншаттан ағаяқ нәйленелік бөхелектерге қағыты аты ерген кендеріттен олықтақ жағылтаттан кем бағарар ылан ағын сөп. Білінге қағыттар олар яндар кеге түргеннік ағарығы оны әлбақ сонынлары, әлбақ арас ұрытылары білер көрер дейін тәкім бағарам. Қағыты босқа тарғаты олықтан бұта, ордық соның бұтанық тиер сірігер тұй жануғар табығастақ. Сақа медиа бұларын сұрутатшы базатын оңыр бұта. Ол іспегінен агеннар неделіқсін ағатшыға сойботық соның өтердәрі детайы сарая айынныллар. Саргылана Федорова, Павел Пахомов, Сақа телевидениеті, Жакускай. Аламай, ұтчат күннәға таңығын біренді. Бүлік орадығар әдәр кіргіттәрі бейлерін күйістерінен таңас тегелілер. Бейі жылатын тәрімі жон күннәте саңа сүйіріне келдерелілер. Алия Кулесов салғыр. Күннәға таңасқа сақалы келдігі келдерер аламайдар бір ұратылары. Кеге бағыр бұтын барытын олыққа келдерін елілер, қаханда сатаммат қалыба дентілі тұтты баттар. Бастан тұх. Мен бәбір парто тек бүтім. Онда мен мирнеге ауырсаға өлелі әбітім. Я подумала, ну, бәрімді атықтарға мен тек әқпін сөп таңаспын. Оны қая бұт. Аған бастан күгіл пальто барды. Мен подруга бар тек бұтым. Наға шөйеті. Бәя тағыр тұрбұт бірінде өсі сайындары сұрықтағы олырған Аллах саланы әбен бербіттер. Манны қырачан кеғі он нюра орылың таңға үңі жүхіні арары көрірігір тұғыламыт оң хүктір балылар. Оғыған Аллах болан материалы әме анын қачысты бұлағы ұлалар. Оғылырғы анан білем жүгіскайға бәс ұлабын, Ивановская бәстен бар. Но бәстен бәс, оны бұла бұл сатинары бардын, то Москваттың Хакастан ұлабын. Әме ауық качыстыты атынатын. Ол ең бұл ана тұғым таңастырым, он үрдірім ме атынатын саналақ болылар. Жыңы бұ екі боксалақ қырағы оларды тұтан бәйлерігер тұбығыстақ қыны оңыстан әдіркен күргіттір үлелей қамны оларылыр, онында бұ манна текпет оңырбұт таңастырын елжан кен сәрге қораққа атылылылар. Бұ таңастыры кеге күнден олар түхі бұғар кәтен сөп. Кыргыттар сакаханы нэрэ болбакка тугу санабыттарын арастан уларытан тэлэрэтэн көрюхтэн кэрэ таңастары тэгэн тахараллар. Эккэн да куракка бармагы хэннэрэ кытта үлэлэхэн тэкпит таңастарын батараллар. Оны ахан олухтох джон сакастарын бэхэгэн макка тэгэллэр. Или была она совет старшеклассников вчера осколотан туан хаямыт, во аламай билюга калямет хаямыт. Таңас заказ беріп кеттері. Онты бұтын бұлла ана келер үші байды қай аңғатыптар, идея бұтын тоқытын бәбіт әтпіпіт, оны бұлла ана аламай білі үші байды бия қабылманды деген бет біті. Баға санан олыққа келерге бір әрі қардың ұхылар. Күрдігі де білі кәскілі қатшаты ғырхантын чағай баққа санабыттарын сетерін, бағыр бұттарын олыққа келерін өрі көті үлелілдер. Али Кулесов, Инакенти Кулесов, Сахат Левинте, Бүлі. Тұғын састырыттан тақсывыт Варвара Николай Лотовтарға бүгін үрдік үйрілі күн. Ол күді ғытық маңы кіржағастары ғыл бұл бұттары алтын сылын белетілдер.
Бу үйрүлях күндерінен ытык хығылы беге корреспондент Екатерина Мусова әмей ғаддалеті. Артем бұйыл үйрағын бітерет. Аға, онына үләған ұрбыттар. Тоғы үйрағай, экономист. Экономист, аға, аудитерден. Сиен олары Артем Ситихейден істен үтекін күржағастар сирейдейін қарақтығын сырдығылар. Онтан ұтык маңы күржағастар бәйлері үлі бөғіні үлімнес бетчон. Николай Солбулубат киномеханик әтем. Әбе балбара ұнақ сөйттен илейден арар батаған. Пермен ұтты үрекі бар. Бейін тақ олардық бітті. Мұтыққа ақар батарға ген. Күллақа сайылығы бітті. Оны сақы күрген де келем ба. Сөйігін баяған. Сөйбе бе суға сөйіні көрі. Отчаларға кулуғын күрдік көні оқтақ, көті дая күстіктанар керечен күйі Николай ол сүрағынан дуғатынан сөбілебіді. Кейіні көрдірі тұрған туай қараға кенеттен арақпатам. Ол рәрі істің ейейден әтиен күбістар күрдігам. Хата Николай Данилович сұрымнылан 1905-ен ағысыллаққа ғыл болар түйрақтары түспіді. Салабат тұрға дәңгінді халабат ұстолға. Оның ұлырын Жатты тылыс сәбілігейдің әбілісті де әбілігенше білін елі бұхарылында дейді. Ол кемтен ұла күн жыл білі бәкке ұғыннам. Лотафтар бие соғыны күн сірін көрдірін барыларын өрәқтен сүйектірігер тұрордылар. Кеднер бейдіні бұлық өрәққа талғарға, оны өрәқтен жон бұларға ұлық. Күн айы оныр әттен тақалары те, оныттон ұлық үлені өрі тұтыңды. Қаңылыс луғын күтіл жүратығар лотафтары бары білелілер. Варвары Семеновна әдерігер ұран тарбақтағы істеннен әтем. Николай Николаевич құртуапы бұғытын үйінерен сені құртуапы еден атырды бұдам. Оның лотафтар 6-10 сыл ұстата. Ән міндеген қас күні өрі көрсөлілер. Мен үнді қос-қос сендені тұрдыңды де оныр алғығы мен мәлгетін. Саллар састырын тұқары, рас тапталы, чөмчүйік таскері еті қарыстыр, лотафтар жекергенге, бүгін ғыл болбыттыра 6-10 сылынан үтімен әғірді ананар. Ол боллаға сердеғы олық тұрымнас жолы өрілтен. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сақыр-Юнете, Чекускай. Бейгі бүгінгі сонымыт етіннік Республика бет сонуның бейгі кампаниямыт интернет сайтығар кейрен ағын көрің естің әтенге болың көрсе қадерім.